السلام عليكم. اذا نبداو على بركة الله. الدرس ديال اليوم هو le complément d'objet، يعني COD، le complément d'objet direct، et le COI اللي هو le complément d'objet indirect. اذا غنعرفوا شنو هما. اذا عندنا le complément d'objet direct répond à la question qui ou quoi، يعني هاد le complément d'objet direct كيجاوب لينا على الاسئلة ديال qui ou quoi، من وماذا. غنعرفوا مازال شنو هما. اذا COD اللي هو complément d'objet direct est relié directement au verbe، يعني كيكون ملاصق directement مع ال verbe. نشوفوا واحد l'exemple. عندنا exemple: le médecin examine le malade. اذا le médecin هو le groupe nominal sujet، ولا كنقولوا ليه نيت sujet. Examine هو ال verbe، le malade هو le complément d'objet direct اللي كنرمزو ليه ب COD. وعندنا examine le malade، هذا كامل كيتسمى le groupe verbal. Examine le malade كيتسمى le groupe verbal، وهذا كيتسمى groupe nominal sujet، وهذا بوحدو كيتسمى، هو انا درت عليه هادي بوحدو، كيتسمى complément d'objet direct. اذا le complément d'objet direct est essentiel، on ne peut pas le supprimer. اذا هاد COD اللي هو complément d'objet direct est essentiel، يعني مهم ولا ضروري، ما يمكنناش نستغناو عليه ولا ما يمكنناش نسوبريميه، نمسحوه. اذا pour trouver le complément d'objet direct، on pose la question، يعني باش نلقاو هاد COD كنطرحو des questions. اذا شنو هما؟ Qui pour les personnes ou quoi pour les choses. اذا هاد qui كنطرحوها بالنسبة للاشخاص، les personnes، و quoi pour les choses، الاشياء. اذا le médecin examine qui، le médecin examine qui، لحقاش كنطرحو qui بالنسبة les personnes، وهاد le malade c'est une personne. اذا le médecin examine qui؟ Examine le malade. ها هي فين درنا: le médecin examine qui؟ Examine le malade. وبالنسبة لجوج نعطو مثال ديال quoi: la maman lave la vaisselle. La maman هي ال sujet، lave هو le verbe، و la vaisselle هو le complément d'objet indirect، le complément d'objet direct لحقاش lié directement au verbe. اذا غنقولو la maman lave quoi؟ La maman lave quoi؟ اذا la maman lave la vaisselle. اذا قلنا la maman lave quoi؟ اذا la maman lave la vaisselle. وهاد quoi كنطرحوها pour les choses، يعني الاشياء، و qui pour les personnes. اذا نتمنى هادي تكون هاد la partie الاولى تكون مفهومه. نمشيو la partie الثانيه، هي le COI، يعني le complément d'objet indirect répond à la question، كنطرحو، يعني كيجاوب على هاد les questions à qui. يمكننا نطرحو à qui ولا à quoi ولا de qui ولا de quoi، يعني غنعرفو مازال. كيقول لك بلي il relié au verbe par une préposition. اذا ماشي بحال الاول كيكون ملاصق مع ال verbe، هنا كتكون واحد ال préposition من بعد le verbe. اذا نعرفو كتكون هاد il relié au verbe par une préposition. عندنا à، de، chez، sur، dans، vers، avec، عندنا au ولا aux ديال pluriel ولا pour et cetera. اذا كيكون عندنا مثلا نعطيو واحد الجمله: il pense à son chien. اذا هاد il هو ال pronom qui forme un groupe nominal sujet، يعني هذا نيت راه واخا pronom راه كيمثل لينا groupe nominal sujet. نقدر نديرو هنا احمد par exemple pense، ولكن درنا حتى هذا باش نعرفو حتى ال pronom راه كيمكن يكون groupe nominal sujet. عندنا pense هو le verbe، كتكون بيناتهم، بين le verbe وهاد le complément، كتكون بيناتهم واحد ال préposition، ها هي à. Il pense à son chien. اذا هاد à، عندنا هاد ال préposition، كنعرفوه باللي هذا c'est un complément d'objet indirect. هذا اللي كيجي من بعدو كنعرفوه باللي c'est un complément d'objet indirect. اذا نعاود: عندنا il هو ال groupe nominal sujet، pense هو le verbe، à هي ال préposition، و son chien هي COI. ودائما من ال verbe حتى الاخر كيتسمى ال groupe verbal. اذا. هذا هو COI، يعني كتكون préposition بين ال verbe و le complément، عكس COD. اذا il pense à quoi؟ الى غنطرحو السؤال نقولو il pense à quoi؟ il pense à son chien. راه قلنا quoi كنطرحوها pour les choses و qui pour les personnes. اذا نقلبو الصفحه. اذا عندنا هنا واحد الخلاصه، le complément d'objet يعني فيه COI، ولا نبداو بال COD. بدينا بال COD. COD قلنا كيكون sujet plus ال verbe plus COD، يعني هذا هو ديال COD، كيكون دائما COD ملاصق مع ال verbe. عكس هذا كيكون عندنا sujet plus ال verbe plus préposition، كنقول هي حرف الجر على ما اعتقد، زائد COI، ومن ال verbe دائما حتى الاخر كيتسمى ال groupe verbal. اذا ces compléments d'objet sont essentiels au groupe verbal، on ne peut pas les supprimer. يعني هاد les compléments راه ضروري يكون عندك في الجملة باش يتم المعنى ديالها. وفي الاخر غنعطيكم des exercices. مثلا عندنا il parle à ses parents، يعني غتعطيني هنا ال verbe وال groupe nominal sujet. غنحددو كما قلنا ال verbe وال groupe nominal sujet، préposition الا كاينه، و COD ou bien COI. يعني هذا exercice نتمنى تخليوه في les commentaires. وبالنسبة هنا عندنا احمد mange la pomme، يعني كذلك هنا غتحددوا ليا ال sujet ولا ال groupe nominal sujet، ال verbe، وغتحددوا ليا الا كاينه شي préposition، وغتحددوا ليا COD ou bien COI، وغتحطوهم ليا في ال commentaire. ونتمنى يعني نكون شرحت مزيان، واللي عنده مازال شي ملاحظة يخليها في commentaire، وما تنساوش تشتركوا في القناة ديالي باش يبقى يوصلكم الجديد. ولا كاين شي حاجة ما واضحاش ولا كان زراب ولا هذا، حاولوا تقولوها ليا باش ان شاء الله نصحح الاغلاط، والله يوفق الجميع. وما تنساوش تشتركوا في القناة وتضغطوا على داك الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد ديالي، والله يوفق الجميع وتبارك الله عليكم.